Республика шайӗнчи ҫулсене ҫӗнетесси, Шупашкар аэропортне реконструкци тӑвасси тата ытти те. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Мускавра пулнӑ май Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗпе Виталий Савельевпа тӗл пулчӗ. Ҫул-йӗрпе тата строительствӑпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗ. Тӗплӗнрех кун пирки республика Пуҫлӑхӗ пирӗн куракансене хӑй каласа кӑтартрӗ. Питӗ тарӑннӑн калаҫу ирттертӗмӗр. Ҫак калаҫу вӑхӑтӗнче, паллах, эпир ӗнтӗ Чӑваш Республикинче ҫӳлти ӗҫӗсем мӗнле пурнӑҫа кӗни пирки сӳтсе яврӑмӑр. Кунта чӑн малтанах палӑртса хӑварас пулать, ҫак ҫулсен тунӑ чухне «Безопасные качественные дороги» проектпа пирӗн республикӑра мӗнле ҫак ӗҫ туни пирки. Цифрӑсем пирки калас пулсан, ку 60 километр ҫула тата ӗнтӗ ҫиелтен тумалла. Ҫак ӗҫе тӑвас тесен пирӗн тепӗр 1 миллиард таранччен укҫа ҫиелтен илмелле пулать. Ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртес тесе тачӑ ӗҫлеме калаҫса аталантарнӑ. Унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ эпир Чӑваш Республикинче ҫак отрасльпе ытти ӗҫсем пирки те калаҫрӑмӑр. Ку Чӑваш Республикинчи аэропорт реконструкцине тӑвас пирки, М-12 трасса мӗнле пурнӑҫа кӗрсе пынӑ пирки, паллах, тата президент лартнӑ тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртесси пирки те. Чӑн малтанах Шупашкар хулинче виҫҫӗмӗш полукольцо пирки.